Karbi Anglong Diphu arongsopi arlo tangka 500,000 pen arta kangduk arloso atum aphan kenam verver atum Bidor Killing, Angthik Tisso, Soron Sing Rongpi, Bison Teron, Waisong Bey, Robi Sing Phangcho, Songja Tokbi, Welson Teron lapen Imran Hussain atum amen keklang. Diphu arongsopi along ok kevai kachejor abeha keklem puke lam kimi kalilo. Diphu Manjam along arta kangduk a-Karbipi atum ok kevai kachejor kilitpik ajoine AIDS lapen HIV akeso Diphu Manja along bang 218, Chokihola along pen bang 19, Howraghat along pen bang 25, Bokajan along pen bang 108, Nijang Karbi Anglong along 66, pangrumpet pen bang 466 aphai letanglo. Bonta AIDS, HIV aphan berthipsi non malom arta kangduk Karbi akorjang lapen tangka kedo asarmar atum angbong chingki chethansi hor ok pen ju-ipo pusi aningkan ningkan ok kevai kachejor abeha klemrong pu nonke rat angno klanghamlo. Karbi Anglong Diphu arongsopi along arta kangduk arloso atum aphan tangka 500,000 pen kenam verver atum lake Bidor Killing, Angthik Tisso, Soron Sing Rongpi, Bison Teron, Waisong Bey, Robi Sing Phangcho, Songja Tokbi, Welson Teron lapen Imran Hussain pusi pangthekpon. Pinpur ponme, bangso asai along ajahak hamphang asong atum ta lahei asai along kacherapdun kedokok titi ajoinesi kedamtang arni anta ingsai longle pensi pangsamri titi alam ta klanglo. Anparta Karbi Anglong Women Justice Forum mate thihek pen KAWJF atum penang an bor-ilo, bangso asai pen kekhangji aphan bonta kacheplang atum kilitpik ajok ko-an ma kekhang nangji hala an un-edetlo. Lason apor ahut pini Vosik achiklo niphai 5 arni Karbi Anglong Women Justice Forum mate thihek pen KAWJF atum arjiding klui pen katarlip atengsi bang phli atum aphan ingsai ponlo. Kangsai ahut komat pensi sai langno asai keklem ma alanglitum media angno chikubir ponlo. Kachikubir ateng pulotangte amen keklangdun atum amen keklang pon lake Bidor Killing, Angthik Tisso, Soron Sing Rongpi, Bison Teron, Waisong Bey, Robi Sing Phangcho, Songja Tokbi, Welson Teron, Imran Hussain atum henlo ok kevai kachonam damver atum pusi thanpon. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum mate thihek pen KAWJF atum pherangke athengno nangkapachinidun atengke Karbi Anglong along lapuson ok kevai kachejor lapen ok kevai kachonam atum batpik anlo. Lasi lapuson asai langno kachoklem atum aphan nepsi sodak pen ingsai pon nangji pusi pherangke athengno ningje. Itum chokche det cholo. Kopi pusi kechokche? Inut ningje na. Kami choklem chokche. Kopi apot ha? Methang choklem chokche pulo. Kopilo keklem chokche ke? Keklem chokche ke? Keheno. Kopi keheno bang? Bang along dun ta. Ha? Bang along kam langno kechoklem dunpo. Oh. Ahok lo bo? Ahok lo. Dunveklo ma? Nangli dunveklo? Ningkan ko-an dun ta? 2023 pen. 2023 pen? Bang ko-an along lo dun? Bang thom. Bang thom. Ko-an lo ijo ke? 3000. 3000. Konat lo nangpon pon ke? Isi Rongklarbong, isi Matipung. Matipung. Mat longlo? First dak Dress Ingti lo. Ha? Dak yo Birla Dress Ingti lo. Amen chinine. Amen chinine. Ke, lapen aphi ke? Lapen dere, hala bai choklem kle ni nangkatjui, Matipung along ke ni nangkatjui. Oh, ke along kaprek ke? Along kaprek hala ke, ha Arunachal nangpon, Arunachal pen ni tovar chinta lo ni chevangjui. Malo Arunachal nangpon ke? Moina Timungpi. Moina Timungpi. Konat ta sorry lo? Dak Hidipi pu na chethan ni Bokajan, Bokajan ali Hidipi tho sita. Konat lo kedo ke? La natongdun ni non ne. Chine. Dolang ma nangtum son lason keklem atum sai langno keklem dolang ma? Ne chinine sir ne, ne pinan pensi dolo dak dojoilo ne lahai pen ne lo anpare Arunachal ne pinan dodet pen Arunachal nan mati do. Pare lapen ne chevangjuilo mati tovar si chinidet ma chevangjuilo lake. Klem hai helang ma mono pinale? Klem klelo. Ha? Klem klelo. Jongsi ako nangnep thulong lok pulote? Lapen nanglitum adai lo. Ya. Nanglitum, nangli ning hang ading. Nanglitum pima nangkevilo labang ke. Choklem kle. Seta la bang thom along choklem dunveklo? Bai thom mane la ba inut along ke ne chevangjui Matipung along ke. Banghini along choklem longveklo? Kecho along ko-an ha? 3000. Batai ko-an along dun long tang? Batai hini ave. Batai hini ave la? Acha, hala ini hala Dimapur kono mentu aphan nangpi pon? Dimapur li Arunachal. Kali hala. Arunachal. Chini. Konat lo nangli kedun ke? Dimapur. Dimapur, ma lo nangpon? Angring. Angring. Angring pi akur lo? Akur e Chingnarpi ne pini ba. Phangchopi. Phangchopi. Angring si nangpon lo. Bang ko-an lo kedun ke? Netum edun arloso bang kethom. Arloso bang kethom. Alang kan bang phli. Pinso bang ko-an? Pinso banghini kevek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ne pini. Ba Arleng side ba? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chinine. Chinine. Dimapur lo nangpon e, ma lo nangpon e? Angring. Angring. Ko-an pen poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? Nangpon ke? 5 kilo. Dimapur e 2000. Konat lo, kopi adim lo nangpon ke? Adim amen chinine, anta hotel lo. Hotel along si nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum do? Netum arloso bang kethom. Arloso bang kethom. Pinso bang ko-an ke? Akam langno kechoklem. Kopi ha? Akam langno choklem. Kopi akam langno lo? Ko-an poisa nangpi? 3000. 3000. Inut lo? The koson ne seta mene phan an sanan. Phan 3000 si nangpi lagi. Nangli mo nangpi choklem ai lang ma? Choklem kelo. Choklem kelo. Pinso bang ko-an lo? Pinso ke, pini banghini lo kevek banghini bang kethom. Oh. Chini ma amonit atum ha? Amonit than theklo chini seta me amen akur chinine. Anut kaprek aphan ta ketoidun dun son dolang ma? Oh, hala Rongpipi pini pini aphan toidun lo. Rongpipi aphan toidun lo? Nangli si toidun lo he? Toidun mane alangli je si nangchopu ke. Anke amat ahok lo je chini dokok amat toidun lo. Ningkan ko-an pen choklem? Ne chuning pen. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ik det ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Ko-an arta kena? 20. 20? Ko-an charli? 2020 aningkan class 8 pen. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Konat ha kedun ke? Parkhua. Ha? Parkhua. Parkhua. Choklem bom lang ma anta? Choklem thulo. Pilo nangli ahin pen nong e? Kichipu kangtung ke? Karbi Anglong arat aphan pilo nangli kethanji? Ne mesen laso akam koson lo? Chokchedetlo. Ase bathi tha? Chokchedetlo, choklem thulo anpare. Rat atum ente lason akam choklem nangji ma choklem nangne, rat aphan pilo pupo? Choklem nangne. Choklem nang. Hala nangli kachingki pu laso amen komat lo, komat lo si nangli kedundun lo, laso amen nangthan ik tha. Bison Teron. Bison Teron. Konat lo lake? Dak Diphu sar. Diphu sar. Anke? Sarmar ma risomar? Sarmar. Sarmar. Konat lo nang, konat lo nang kachetong ke? Nangrum si ba. Nangrum konat lo? Rongthang. Poisa ko-an lo nangpi? Poisa ko-an lo nangpi? 1500. 1500. Komantu achiklo lo? Me achiklo. Dolang ma ta nang? Batai ko-an lo? Batai isi. Ani mama dolang? Baisong Bey. Oh. Lake non nithom aphrang lo lake. Nithom aphrang. Oh. Konat lo nangpon ke? Hapu, ITI na. ITI na tu. Methang arum si chepon lo? He, chini chethan ke. Ko-an lo tangka nangpi, nangpi lo, tangka pen ma pi pen lo? Nangpi pedet. Tangka nangpi pe. Batai ko-an lo lalang, lalang pi ke? Batai isi balang. Sarmar ma risomar lo mani ke? Sarmar ba. Sarmar. Dolang ma ta nangli kedun? Ase pathi tha? Bidor Killing ke. Lalang ke non ni. Konat lo nangpon ke? Ajirpo Rumhang ke Sunday market. Sunday market. Nangphan ko-an lo poisa nangpi ke? 25. 25 mane ko-an lo, thousand? 25,000 to 2500. 2500. So, Bidor Killing nang chini pame ma? Sarmar ma risomar mani ke? Sarmar. Sarmar. Dolang ma ta nang? Songja Tokbi. Komat ha? Songja Tokbi. Songja Tokbi. Lake December along do lake. December along. Konat lo nangpon ke? Lake ITI lo. Poisa ko nangpi? Nangpi. Pilo poisa nangpi ke pilo nanglitum hadak keklem ke? Khor pini nangpajum ma? Nangpajum re. Aning kedok nangchiplang. Aning kedok nangchiplang. Ase pathe tha. Nang hu chedi phere na. Ke. Dolang ma? Ruby Singh lake. Serdin nong masi di chini lake. Anke la inghan 3000 poisa nangpi room bhara pinu be pulo sing. 3000 ngen nangsi nangri pi le, komat lo nangri pi ke? Ha? Komat lo nangri pi ke? La Bidor ma. Bidor. Ruby Singh lake. La hangkan kechini ke. Laso ahut lo bang Serdin lo nangpachini. Serdin si nangpachini lo. Ruby Singh ke konat sor iklo? Diphu si do anta arong men chethanthe. Konat lo nangpon ke? Ha, room si bang Ruby Singh Phangcho. Ruby Singh Phangcho. Nangli room si bang lo? Tangka ko-an lo nangpi nangli? 3000. 3000. Batai ko-an lo nangli lo? Batai isi. Batai isi. Ajo ma nerlo? Ajo. Ajo. Sangkok lo he? Sangse. Bang madam ji. Okay. Dolang ma ta? Ke la Imran. Imran ke pilo pu ke? Imran bangso Mia. Lake Manai, Manai si ne number kipi. Manai komat lo? Manai ke clear dap lake. Akur ke pilo Manai akur ke? Kopi. Nang lason jalo ma ke choklem ke lata? Ha? Nang lason jalo ma choklem ke? Keheno kam lok si klem lo ma? Logo ne bin, logo bin. Media channel atum aphan an seme akero pilo, atum apor pen nangchipidun apot. Itum pini methang asai hem along pherangke amei kephan nangkok pon alamthe abang lapu helo. Kedamtang hopta hini pen irui, irui ni soselo nelitum isi awareness lo mate inquiry lo dambom dambom lo. Kedamtang aningkan pen pusitame penang an rat atum abangke pubomlo. Osomar khei nahok, sarpimar punon, lo kacharli amen pen punon, business amen nangkedo pen punon. Lasonsi kaprek kaprek so-arlo atum dak Karbi Anglong mate Diphu along nangdopo. Lasonsi amethang akemang ateng pen vangpo, dak nangkachoklem abang kaprek titi. Halaso atomon kaheno penang an Diphu angkang along pen chenglok penang an Karbi Anglong ke ne dolo labangso tomon kelangno abangke. Lasi netum abang mathalo, lapen chesiklo, pini pu kali netum kedamtang an pen vangsi rent along tin sitame ahemphu atum pen chenglok, kedo atum pen chenglok lapu netum dambom dambomlo, koson atumsi kedo kethak ma, family atum pute kopi document si en ma, single kedo atum pulote arlosomar, bisi ko nelitum arlosomar aphansi ke address dam, pinso atum abangke abangke lake. Pinsomar atum kedo po labang alam ave tame, lapen family kedo atum aphan tame itum pupe tame. Arlosomar pulote sarpimar non, okarjang non, kaporhi amen pen non, business amen pen non kedo. Halatum aphan abangke netum kopi koson pensi kedo ma, ahemphu atum aphan, mate rent amalik atum aphan, kosonsi document submit ma, lapen latum ahokpet kaporhi aphansi nangkedo ma, ahokpet business keklem amen pensi dak nangkedo ma, pusi nelitum lahai abangke, non labangso ruini bak dolo netum bangso asai abang dengponlo. Halabangso dengponbom un ahut abangke ladak nelitum bangphli angjir aphan netum longponlo. Latum abangke pinan dopo chitirok, ako nukaprek dopo chitirok. Lason lok a business. Lapen alangtum methang kachoklem lapen anukaprek aphanta hangpo, anukaprek aphanta kachojordun, mate kachopidun, lason asai abangke klempo netum longponlo. Lasi labangso kelongpon along abangke pini abangke nelitum a-osomar atum aphan an sitame hanglo, lapen kadokave alam arju ingthiponlo, karju kangthi amethang angho pen kapapleng alam ansi pini abangke nanglitum kadokave media atum ta arjupon longlo. Lake komat nelitum asong kachepangtangji aphan, kachepa-aggrieve aphan pule lam kebatpon, ba kapekompon, kachedipon pu alam dak achet ta ave. Kecheng pen nanglitum media atum aphan sitame nelitum nangbiponlo, nanglitum kadokave statement ta arjupon longlo, lasi non nelitum abangtum aphan abangke, amethang kechokche osomar atum chikubirlo, kechokche apot abangke alanglitum aphan nelitum kopima keklem nangji abangke alang nelitum along pen klemponlo. Lasi non abangke, nelitum abangke, kaprek atum aphan sita aware kepilo, mate kethanlo, batai, batai ta thanpiklo, apotsi non abangke, nelitum abangke, kelonglo pulote akam si keklemlo. Lam kabujai apor abangke lake lit-etlo. Lasi do-an a-guardian tame nanglitum nangli osomar aphan kaporhi amen pen, sakori amen pen, Bisikoi arlosomar atum aphan lason nangkebi pi do pulote mo penap penapdik arni ke nanglonglok arni lote a-guardian atum aphan sitame nelitum abang nep nangkokji. Lapen hala hem bhara kepi mate rent kepi amalik atum aphan sitame nanglitum check and balance kaita kedo atum aphan check dam verve, komat atumsi kedo ma, komat atumsi kevang ma, koson pensi ladak lason lahai abang nanglitum kachelang rem mate kachelang et abang jongsi avedet pulote mo nelitum nanglonglok aphi abangke nanglitum chediya det nangpo alam abang nelitum nangdiya thekthedetji, lason det nangpo abang nelitum nangchingki thekthedetji. Lasi kadokave aphanta pulo, athe lahai atomon langno ke ilitum adim mate ilitum alongri ke kedo nangji a-ot kalilang. Setame nisi ningduk abangke non ta alangtum non nelitum kelongpon osomar angho pen sitame nelitum kadulong abangke kadokave atum arleng hijan atum aphansi amen longponlo. Komane kethe keding atum amen tame te nung longponlo si ningdukpik. Ningdukpik pi pulo, arleng osomar ili arleng osomar atum aphan detsi lahai nanglitum matha nangpo ma? Nanglitum asap sap tangka kepi pen nanglitum ali cho-en-e te nangtum do thekthedetji ma? Nanglitum kopine sang han kave amen pen nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Konane kopine kepi mo avedet amen pen nanglitum aphan nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Rapno ma nanglitum? Karbi arlosomar aphan kaporhi amen pen kedo atum, non business amen pen kedo atum aphan sitame nanglitum hala song chohanglo pulote nanglitum akejoi pen rapno ma? Nanglitum ali cho-en vek nangji ma? Hala abang nanglitum batai pharo keklemdet atum chimathatha. Keklem ahut ta nanglitum nangning dukde ma itum arleng aphan? Bang aphan nanglitum arjudam mandop hailo ma? Keklem ke phelam lo. Chingki damdop ta haihe. Laso apotsi pini arni abang khei sitame ilitum alongri along abangke akejok abang nangdodun-kok apotsi nangdo-ong aretlo, aphai ong aretlo. Setame itum Karbi hejan arleng hejan abang chi-unchit ma itum arleng osomar atum abangke hingno aretlo. Non ke kethek aphai pen apar kahingno aphai si itum along ke Karbi Anglong ke atomon ke kahingno ong munak. Lasi kadokave ta mathapontha. Nelitum keklem kedam jongsi chokchedet pute hala kaprek alamlo. Seta nelitum keklem kedam nangkok alang abangke methang amat ta nelitum chelangno dak ansi non ke dokoklo. Nelitum asomar Karbi Anglong kebi aphan nelitum ke kaphere matha nangkok. Nelitum apenan aphan ta chematha nangkok. Nelitum asopo atum aphan ta non kachematha nangkok. Even nelitum afamily aphan ta non dak kedo abangke nelitum matha nangkok. Kopi pulo kamatha nangkok pulote, ne osomar ta phodunlok apon nang, ne family atum ta lason atomon nangno lom phodunkok nang. Halaso kaphari so abang nelitum abangke non ke kadokave ta dokoklo. Lasi laso asai kapavir ke nelitum asong pen det le kapavir nang kali. Itum hamphang asong do-an cherap nangji. Nangne jongjong cherap nangji. Society angbong kadokave along tame itum cherap pon ansi sik laso atomon langno kevirji. Non ateng pulote nelitum keklem chot kevir un-e. Penang an adang ke laso atomon langno ke ingdang ponlo labang ke. Ko-ansi nepdetpo pusi dosok ta non ta monit atum ke rat ke kipu angselo. Pi pulo pulote nangli neli ke atum keklem kachipiduk ave apot. Isi kacherap pen kam keklem ave apot. Bang nangpudet pulo, bang nangningjedet pulo, ha bang pachoklem do pachoklem bom nang, halaso kamatha kedo apot. Tomon langno ke ilitum ke lake phong nangjap tanglo pulote, laso tomon ke kachedam si ke le sungpik. Apotsi pini pen ilitum ke labangso rat hongjai along ke nanglitum aphan sitame jai nangkoklo. Lapen ephrang kevangji lang sitame nelitum abangke kachidiya pu abangke nelitum along abang avedetpo. Lasi kadokave aphan ta chere non, kahingno tang atum ta me non, me rapetji aphansi khei longri aphan matha nangpo pusi nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum pen pachini ponlo. Ante baideo, jitu hala kenep longchek a-osomar atum abang Arleng pu amen ke-en ke mama amen tong iklang ne? Penang an amen klanglo, la alanglitum statement kipilo, laso ateng pen nanglitum sitame pipo non, athema kadokave ta chini nangkok, lapen keklem ke monit atum chokche do tahai, kachepakengji aphan abangke lapu Dipjoi pute kengkelo lake. Apotsi nanglitum aphan kadokave statement nangpilo, laso statement ateng pen amen keklang atum an aphan abangke ining chi-oi nangne. Nanglitum le klem nelitum aphan kahingno nanglong pute nelitum amen ta paklang nangkokji. Nanglitum kechokche klem nelitum chinilok te nelitum ta paklang nangkokji. Lasi labangke non nanglitum kadokave aphan sitame bang methang methang atumsi nangchejonglo pu laso statement ateng abangke amen keklang atum an ke nanglitum bang aphansi chinilo, nangtum paklang pon nangkok pu la-an. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live.